Yo. Badan paniang bae kan. Uang sakolah anak lah. Amai kan terpaksa tadi lah wajib pergi balanjo kan. Indak itu lo kan. Lai do nampak dek kan jalan. Ah, itu Mak Dang. Ah, aduh. Ado jalan ciek. Lemo Mak Dang. Ah, jalan itu. Ah, lemo Mak Dang di dukun. Eh, zaman kini kan, kapicayo urang ka dukun kan. Eh, jan picayo ka urang, picayo urang kanakan. Bia kanakan jadi bisi ni ko. Yo, ba, Mak Dang dak? Ado pao, ado kaki, ado rasao, ado sakik, rasaki. Ah, kalau itu ndak mahal kan. Ah, itu Mak Dang, Mak Dang tunggu je di pondok. Ah, kok tibo kanakan ko, batuak ko, ado nomor kunci. Oh, itu. Anak mahal kan, rancak bana mah. Mak Dang, ngopi ke Mak Dang? Eh, sajak tadi lun do mak ngopi lai kan ah. Paniang mak nyo kan ah. Kalau itu bialah kanakan bitiang kopi. Oh, urang kadai. Yo. Kopi satangah urang kadai. Aduh, kaleh, eh. Ah, ko kopi satangah galeh tu. Ah, galeh isi ko. Ah, nak pulang tidur, kan? Bumi banyak, kok. Ah, nak tu kan. Amak ka parak anta lu. Tu, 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 kanakan manyabik tu ciek lu ah. Nak tunggu, Mak Dang tunggu parak ko. Ah, jadi. Lo urang kadai. Ah. Masuaklah ruku dulu urang kadai. Eh, ko namo takah ko tu, nan patang alun babayia lai, aneh kini lah anu lo. Eh, tanang lo urang kadai. Rumah nyo tanang ndak kawa. Ka babayia utang, nak ka bawa mati utang doh. Utang lah. Ayo, bisuak lah. Eh, kena ke ma? Rezeki jangan, takkan ayah, masak tu lah, wak. Ini dah yang tu tulis dah. Ini dah balik, wak. Ini yang kak, wak, kadang, wak. Ah, kau ni babayo panyakik ang tu no. Kau kanai durang kau mah. Kanai urang lah, kak. Tahan dah, dah. Ah, nah itu dah, awak bawa lah kangkung leteh tu lah. Kangkung mah, awak. Aduh, pendok teh tu ah. Pandai nyo ubek dah. Ni, balun lah ka pandai dia ni lah. Mari pesi ai dia nyo tu mah. Dia buat gila, terus nah. Ah, aku itu dan tahu mah punya ini doh. Lah. Ah. Ayu lah tu, bawa di jono. Ayu padek jono mah. 7 hari, Mak. Ah, taruihlah ka mak tu teh tu. Lah, tu ingat lah. Assalamualaikum. Ah, yo, yo. Ah, naiak, naiak, naiak lah. Yo, Mak. Ah, duduak siko ah. Mak, sia, Mak. Ah, ka ko sia, Mak, nyo. Ah, apo, Bang? Iko, Mak. Di bangkak, Mak. Lah, talok nah, ado, Mak. Sia namo? Ading, Mak. Ading? Yo. Ah, Mak caliak, iyo lah gadang bangkak ampaknyo. Lai bao limau? Ndak, ndak ado bao doh, Mak. Ah, ndak tu doh, limau Mak tu lah. Tu pangan limau tu, Mak. Eh, caliak tu lah, Mak karajo. Lah, lah nampak dah limau? Lai, Mak. Kalau lai, alah tu, Mak. Buah! Dicaliak di limau ko, ah. Panyakik ang ko lah 7 hari lamonyo, wah. Kok tahu Mak ko 7 hari nyo? Ya, Mak caliak di limau ko, ah. Panyakik ang ko, ah. Iyo, Mak. Murah ubeknyo. Awe, Mak. Tapuang jo batu anak lado. Itu yo ubeknyo, Mak. Ayo. Ah, ang lah babini? Alun lai, Mak. Ah, adiak lai ado? Adiak lai ado rumah, Mak. Ah, suruah tolong lah adiak malakek miko. Eh, jadi, Mak. Oh, kok itu, Mak, oh, bara mahal, Mak? Ah, jan kurang dari 100. Oh, cek tu nyo? Yo. Ayo, Mak. Ako, Mak. Eh, makasih banyak, Mak. Ah, pulang lah, yo. Kan itu yo ubeknyo, Mak. Yo, ya, saya singgah di jalan. Ya, yo, Mak. Itu mau pulang, Mak. Yo. Yo, Mak. Assalamualaikum, Mak. Yo, waalaikumsalam. Eh, lai duo lai, mah. Oh. Ya. Kawan jari ya. Yo. Ayo dah, ayo. Udah tahan sakik dia. Eh, kamau tadi lah. Ko lah tahan sakik dia. Ya, tak kena wan. Ko dek bisu ya lah 7 hari, talok nahan dia lah. Tolong cari ubek dek. Apa ubek ya? Ubek yo, tapuang jo anak batu lado. Tapuang jo anak batu lado? Iyo, capek lah, setia, capek lah, dak tahu lah. Jadi, wan. Eh, tolong lakian ubek dek, ya. Talok lah. Pangan, wan? Oh, wah tapuang jo anak batu lado tu. Tapuang jo anak batu lado? Iyo. Nah, wan. Iyo, taruih lah. Ni tu, ni tu, jadi pukul tadi. Aduh, gila, itu kau tahu. Dek Awan. Dek Awan. Dek Awan. Itu kau tahu. Tapuang, dek. Iyo, kau tapuang anak batu lado. Jadi, nanti tapuang anak batu lado tu, nah, tu, tu, talok lah. Emang tu kan, tapi wan suruh apa tapuang tadi? Eh. Tu badarah, wan. Eh, iyo, tu kecil ruponyo, wah. Kalua nah kali, wah. Santiang pun, wah. Habis tu kanyo buek lah muanyo. Yang malatau kusui ni kalinyo. Eh, kemana, Grem? Oi, ma. Oh, ba, aku sakik gigi yang, Mama. Apa hari yang sakik ko? Nah, aku lah parah panyakik yang surang. Lah, lah, bawa ka mak tu ah. gigi lah 3 hari, Mak. Ah. Ya, tobat aku, ah. Ah, dicaliak panyakik ang di limau muanyo ko. Panyakik ang lah 3 hari lamonyo ko. Kok tahu ni panyakik 3 hari? Ya, Mak. Ubeknyo murahnyo. Ubeknyo, kalau tibo di rumah beko, ambiak daun taruang, dioleskan di minyak, sangai di api. Ha, sudah sakik, dilakekkan ka pipi ang tu. Sakik di ang yo, sakik di ang yo, sakik di ang yo. Mak, bara mahar, Mak? Ah, maharnyo ndak banyak-banyak nah doh. Maharnyo jan kurang dari 100. Ah, pulang lah. Ayo, langsuang pulang, yo. Eh, duo lai yo, mah. Manga kalian? Terus gigi tu jo awek. Caliak, caliak. Ah, banyak lai sanang. Ka sia mintak ubek takah ko? Mamak di ateh sana. Ah, banyak mamak tu nyo manunjuak ubek kan? Dia tu, buang, Mak. Tulis di minyak, Mak, tu lakekan je, Mak. Nan kecek dukun tu, sakik di ang yo, sakik di ang yo je, Mak. Tu je, Mak. Oh, baitu je dukun tu. Iyo, Mak. Iyalah, kanakan mah. Faham, Mak. Anu dulu kanakan duduak siko. Iyo. Sama. Oi, kanakan. Lain kali, kalau awak wah mangicek di ujuang lidah, manyimak di ujuang kato. Lai jaleh kecek dukun tu, kanakan? Indak tahu. Kalau sakik di ang jo, kalau sakik di ang jo, tantu yo di ang jo sakiknyo. Dia kan mungkin pindah ka dukun tu, dia mungkin pindah ka mak sakik gigi ka tu. Ah, ko paruik nan nangik ko. Nan dingin-dingin minum. Ah, kunduak batang ubeknyo. Lah, mak pi ka sawah lu, ah. Iyo. Eh, rancak bajago lai. Capek je bajago gua. Caro ya. Bukan. Ada baik kan? Caro ya. Eh, si Mek. Oh. Nganggo anan dok tu. Ado lah. Wah, mangajo teka ko di sini. Ya. Ya. Dia lo. Wah. Ah, banyak kok. Rancak. Tujuh den. Tu, nak tu lah, itu nak ketujuh dia, mah. Ya. Ah, awak bawa ni ka dukun lah. Dukun mah. Ah, dukun madang teh. Madang apa? Madun, madun. Pandai lah. Eh, lain dah pandai lah. Santiang, madang lo mah. Yo nah lah, wah. Yo nah. Serius? Yo. Nah. Ah. Ah. Ko tabantik batang tarandam dek ang tu, Mek. Itu nan rancak, Mak. Ah. Ah, tu lah, tu, Mek. Ah, iko agak padek se, Mak. Pakasiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naiak, naiak, naiak. Ah, ko, Bang. Ko, Mak, ah. Ah, tu. Ko, Mak, ah. Ah, kalau iko, ah. Alah, jaleh dek Mak mah. Ah, pailah mandi lu. Ah, ka kulak Mak di lakang dangau ko, ah. Kek Mak kulak, Mak. Ah, di lakang dangau ko, ah. Ah, pailah mandi lu. Ah, deh, Mak. Ah, ka kulak Mak ko, ah. Ah, mandi sinan. Dingin aia, yo. Ha, itu aia nan panaian aura dang. Ha, kini kan lah barasiah muko ang tu. Ha, kini ambiak limau ciek dulu. Limau puruik dibilang gilo, diganggan dibawa mandi. Kalau indak manuruik namonyo gilo, ditahan namonyo mati. Wah, simpan limau wah. Ang baok. Kalau basobok nyo di tangah jalan, ang pungkang nyo, dikaja nyo ang tu mah. Itu yo, Mak? Ah, iyo. Bara maha, Mak? Ah, kalau mahanyo, iyo agak barek saketek karajo. Iyo agak banyak saketek. Ah, 300, banyak 300. Ah, mukasih yo. Kan pulang, Mak. Ah, jadi. Ah, jan baliak-baliak eh, jalan tu, langsuang pulang tu lah. Ah, jadi. Yo lai, Mak. Lai 300. Ah. Ah, ba anu tadi, Mak? Hasil tadi, Mak? Ah, sadokoh teh hasil tadi nyo, ah. Ah, kuah. Sadokoh hasilnyo. Ah, kok itu bialah kanaka bagi, Mak. Ko sujek ko, Mak. Ah. Ah, ko upah mancari urang. Ah, ko untuak Mak ciek. Ah, siko lai. Ah, ko sujek. Ah, ko untuak mancari urang. Ah, ko untuak Mak ciek lai. Ah, kan lah adie tu, Mak. Ah, satu Mak pe kan? Kan alah tu. Awak karajo banyak tadi, mancari urang iyo lo, ongkos ojek, Amak ciek mambuek urang saketeknyo. Iyolah, asal efektif, iyolah, pulang lai. Eh, sakik lai. Lai baubek ka dukun. Ubek tapuang jo anak tu ado. Adiak-adiak den ni tapuang jo anak tu ado. Jan ka sanang lai, batambah sakik nan ka lai. Ah, dah, angkir. Kaja urang. Biasa kato. Dah, angkir. Ih, sakik lah. Tapi gori. Sakik dah. Jan ubek tu, ya. Lalu ubek lah. Tu. Jan ka sanang deh, pitih nan gawi lai, ya. Kocor lah. Duo lah. Ah, iyo. Kamana tigo hari ni nampak ah? Elok lah, eh. Ah, elok lah. Kaja urang. Bagus kaja urang. Mintak siap ka Mak Don. Ha, tu. Ha, buek limau ko buek aja. Ha. Pungkiang limau ko ka nak dari urang tu. Ha, tu. Dan iyo den pungkiang kaja den Mak Epa. Dari ari lah malam kau kalua dah nak. Yang baik urang di limau je jangan weh. Pak rumah. Dek cek. Dah, iyo dah. Dukun mah buek, kisah buek lah. Mak Dun. Mak Dun. Yo. Ado ka kilo buek. Eh, iya, iya. Tunggu lah, pauk tadi mah. Eh, iya, iya. Oh, samo kanai tigonyo, Pak. Wah, tu dari siapa nama mo nyawa ke? Jon, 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 gue, gue. Ayo, Don, cari nyawa mah. Oh, ayo, Don, Don. Ah, sebut datang nama jauh. Iya, iya, iya. Wah, tujuan tu, ah. Ayo. Oh, kuliah lu. Oh, garang tadi gua. Oi, oh, kuliah lu. Oh, garang gua. Kuliah selalu. Iya. Apa, Pak? Kok manga, kok manga, kok? Kok garang, kok, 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 kok? Hukum balang, ah, kecil kadang, ah. Hukum balang, Pak? Cik mantan jo kakinyo. Tapi lah, pitih dengan garang, suruh ubek ka hukum balang. Sabarlah. Ini namo sabarang, ah. Iyo, ado cik mantan jo kakinyo. Ang balian pitih dia. Pitih, malah kok pitih je lah, Bang. Kalau dituruiknyo, Mak Madun tu kateh hari ujan lo, ah. Jadi lah hari lah ujan. Kini tu banyak lah. Ah, kalau itu, ah, ni bali lah kopi kat satangah surang banyak. Pitih nan 300 tu macam mana? Iyo, pitih labiah tu, ah, nan ka ditaji lai. Itu labiah, ah, kopi satangah lah, ado lah saku bunyi ko, ah. Mintak lah ka urang kadai. Ah, mintak lah kopi lah urang kadai tu. Kadai, ah, pergi lah, kopi satangah surang urang kadai, ah. Eh, kopi satangah, nak mau dari dia kue. Kopi satangah, banyak. Ajo, nan ka datang, jan mamubuik dek ko lai. Untuang lai ka kami yang cubo ko kanal lain ko. Ah, panjang carito lai lah. Oh, kok itu yo, lah salah ambo. Nan ka datang indak deh. Lah, lah, udah tu kato je lah. Iyolah. Action. Kok, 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 kok. Kok garang kok, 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 kok. Hukum balang, ah, kecil kadang, ah. Hukum balang, Bang? Cik mantan jo kakinyo. Cuba, cuba, cuba. Oh, kau ni, oh. Oh, garang tadi, kau. Action. Wah, ah, simpan lima wah. Ang bao. Kalau basoboknyo di tangah jalan, ang pungkang kinyo, dikajanyo ang tu mah. Itu ya, Mak. Yeah, you already know. We roll.